Arlequin, mon ami. Mon cher patron, Que deviendrons-nous dans cette ville? nous deviendrons maigres, petits et morts de faim. Voilà mon sentiment. Nous sommes seuls échappés du naufrage. Tous nos camarades ont péri et j'en vis maintenant leur sort. Hélas, mon cher maître et mon ami, ils sont noyés dans la mer. Et nous avons la même condition. Dis-moi, quand notre vaisseau s'est brisé contre le rocher, quelques-uns ont eu le temps de se jeter dans la chaloupe. Il est vrai que les vagues l'ont enveloppé. Mais auront-ils eu le bonheur d'aborder en quelques endroits de l'île? Je suis d'avis que nous les cherchions, mon très cher. Cherchant mon cher patron et ami, il n'y a pas de mal à cela, mais reposons-nous auparavant pour boire un petit coup d'eau de vie et sauver ma pauvre bouteille d'eau. La voilà. J'en boirai les 2 tiers, comme de raison, et puis je vous donnerai. Eh non, mon ami, ne pèse donc point de temps. Suis-moi, ne négligeons rien pour me tirer d'ici. Si je ne me sauve, je ne reviendrai plus. Je ne dirai jamais à terre, car nous sommes devenus des esclaves, mon ami. Oh, qu'est-ce que c'est que cette race-là? Ce sont des esclaves de la Grèce révoltés contre leurs maîtres et qui depuis 100 ans sont venus s'établir dans une île. Et je crois que c'est ici, mon ami. Tiens, voici sans doute quelques-unes de leurs cases. Et leur coutume, mon cher Renequin, est de tuer tous les maîtres qu'ils rencontrent ou de les jeter dans l'esclavage. Eh, chaque pays a sa coutume. Et tu les mettre à la bonne heure. Je l'ai entendu dire aussi, mais on dit qu'ils ne font rien aux esclaves comme moi. Cela est vrai, mais pourquoi t'éloignes-tu, mon très cher ami? Mon ami, je vous aime bien, mais nous sommes dans l'île des esclaves. Donc, si mes camarades esclaves vont me voir avec eux, ils me tueront avec eux. Cela est vrai, mais je suis en danger de perdre la liberté et peut-être la vie. Avant le cas, cela ne te suffit pas pour m'en plaindre, mon ami. Mais je suis en danger de perdre la liberté et peut-être la vie. Suis-moi donc. Suis-moi donc. Mais suis-moi donc. Mon très cher Arlequin, pourquoi t'éloignes-tu? Viens, allons chercher nos amis. Si nous les trouvons, nous repartirons vers Athènes. Ah la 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 la. Mais parle donc. Attends, mais parle donc. As-tu perdu l'esprit? Pourquoi t'éloignes-tu? Venons, à quoi penses-tu? Monsieur Iphicrate, la drôle d'aventure, je vous plains par ma foi, mais je ne saurais m'empêcher d'en rire. Le coquin abuse de ma situation. J'ai fait mal de lui dire où nous sommes. Arlequin, ta gaieté ne vient pas à propos. Marchons de ce côté. J'ai des gens si allons-y. Mais arrête de t'éloigner. Viens, cherchons nos amis. Viens. Avançons, je t'en prie. Je t'en prie. Quel drôle. Comme vous êtes civil et poli. C'est l'air du pays qui fait cela? Allons, attends-nous. Faisons seulement une demi-lieue sur la côte pour chercher notre chaloupe, que nous trouverons peut-être avec une partie de nos gens. Et en ce cas-là, nous embarquerons avec eux, mon ami. Badin, comme vous tournez cela, embarquement est divin, quand on vogue, embarquement est divin, quand on vogue avec Caron. Mais je ne te comprends pas, mon cher ami. Pourquoi tu fais tout cela, Arlequin? Mon cher patron et ami, vos compliments me chargent. Vous avez coutume de mon père de Gourdin. Je ne parle pas cela. Et le Gourdin est dans la chaloupe. Et ne sais-tu pas que je t'aime, mon ami? Nous sommes Oui. très proches. Cela est vrai. Même s'ils peuvent te confondre, je dirais que c'est moi le maître et toi l'esclave. Il n'y a aucun mal à cela. Oui, mais les marques de votre amitié tombent toujours sur mes épaules. Et cela est mal placé. Ainsi, tenez pour ce qui est de nos gens, que le ciel les bénisse. S'ils sont morts, me voilà pour m'entendre. S'ils sont en vie, cela se passera et je m'en goberge. J'ai besoin d'eux, moi, comme toi, comme nous tous. Nous sommes des amis. Nous devons être ensemble pour pouvoir revenir à la terre. Oh, cela se peut bien. Chacun a ses affaires, que je ne vous dérange pas. Esclave insolent. Vous parlez la langue d'Athènes, mauvais jargon que je n'entends plus. Mais connais-tu ton maître et n'es-tu plus mon esclave? Je l'ai été, je le confesse à ta honte. Mais va, je te le pardonne. Les hommes ne valent rien. Dans le pays d'Athènes, j'étais ton esclave. Tu me traitais comme un pauvre animal. Et tu disais que cela était juste. Parce que tu étais le plus fort. Eh bien, Iphicrate, tu vas trouver ici plus fort que toi. On va te faire esclave à ton tour. On te dira aussi que cela est juste.
et nous verrons ce que tu penseras de cette justice-là. Et nous verrons ce que tu penseras de cette justice-là encore et encore. Tu m'en diras ton sentiment. Je t'attends là. Quand tu auras souffert, tu seras plus raisonnable. Tu sauras mieux ce qu'il est de faire souffrir aux autres. Tout en riant, mais dans le monde, si ceux qui te ressemblent recevaient la même leçon que toi, adieu mon ami. Et vous trouverez vos camarades ennemis. Juste ciel, peut-on être plus malheureux que moi, mon ami? Abloquin, misérable, tu ne mérites pas de vivre. Doucement, tes forces sont bien diminuées, car je ne t'obéis plus. Prends-y garde.